بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 16، هذا هو المجلس رقم 16 من مجالس علم الفرائض. لا يزال الحديث عن تصحيح المسائل. واليوم إن شاء الله تعالى نذكر، نشرح بعض المسائل التطبيقية. Teẓram ay atmaten, mi nekfa تأصيل المسائل, necreḥ-it-id s ttfaṣil, nefhem-it. Mbeɛd nebda di تصحيح المسائل. Nenna-d melmi ara yili ttṣḥiḥ-agi lmasail, ma yella tamsalt terreẓ, teḥwaǧ ad tt-nejber. Amek ara tt-nejber? S ṭṭariqa فرضية، حسابية، رياضية. Necreḥ-d kra n lmasail, wass-agi ad nkemmel, إن شاء الله تعالى, lmasail nniḍen. Tura ay atmaten, nenna-d ttṣḥiḥ, melmi nexdem, nwezzeɛ الأنصبة, yeɛni ad neḥded lwarata, les héritiers. Tagi lmerḥala tamezwarut, étape par étape, merḥala merḥala. Melmi neẓra anwi d les héritiers, d lwarata, mbeɛd ad as-nefk الأنصبة, yeɛni kul yiwen ad yawi amur-is, ɛla ḥsab ccreɛ, ɛla ḥsab tacerɛit, yeɛni المرحلة الأولى تحديد الورثة، ضبط تشكيلة الورثة، المرحلة الثانية توزيع الأنصبة طبقا لأحكام الشريعة الإسلامية. Yeɛni ad nefk الأنصبة، السدس، الثلث، الربع، الثمن, akken i d-yella, akken i yella di Leqran akked ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Lmerḥala tis tlata, ad d-nessufeɣ أصل المسألة. أصل المسألة, wagi d مصطلحات, la terminologie i umi nsell tura, مصطلحات di علم الفرائض, isem-is أصل المسألة. Di لغة الكسور, asin توحيد المقامات. توحيد المقامات. Ur xelḍeɣ ara ger الرياضيات akked علم الفرائض, ad neṭṭef kan المصطلحات yellan di علم الفرائض. Ad nexdem أصل المسألة. D yiwen lɛaded s ad nessufeɣ الأسهم بالنسبة للأنصبة. Ma yella nessufeɣ-d matalan أصل المسألة 12, 12. Yiwen yesɛa الربع, un quart, tis rebɛa. Ad d-nini un quart n 12, ربع 12, tlata. ربع 12, tlata. السدس n 12, tnin. Meɛna un sixième n 12, n أصل المسألة, tnin. Mi d-nessufeɣ yakk الأسهم, أسهم الورثة, ad nwali lɛalaqa i yellan ger الأسهم akk عدد الرؤوس الورثة. Xaṭer yezmer ad d-tiniḍ atmaten, mačči yiwen, tlata, rebɛa. Tiyessetmatin, snat, tlata. Ma yella d dderya, sin warrac, rebɛa teqcicin, إلى آخره. يختلف عدد الورثة. Ad neṭṭef الأسهم-nni, ad t-nebḍu f iqerray, f عدد الرؤوس. U ma yella xelḍen, ad nexdem العصبة بالغير, matalan, tiqcicin akked watmaten, yeɛni akked warrac, neɣ الإخوة, atmaten, tiyessetmatin. Ma d atmaten icqiqen, tiyessetmatin ticqiqin, neɣ atmaten s baba-s, tiyessetmatin s baba-s. يعني ننظر إلى العلاقة القائمة بين الأسهم والورثة. هل تقبل الأسهم القسمة على عدد الرؤوس بلا فاصلة؟ هل ترى ad tili الفاصلة, la virgule, neɣ ulac? Ma yella ulac, dɣa Allah ibarek, ad naf عدد الأسهم matalan rebɛa, arrac matalan llan sin. Rebɛa meqsum ɛla tnin, عادي, يساوي tnin, ulac la virgule. Mi lukan ad naf rebɛa الأسهم, xemsa warrac, ṣafi ad d-tiniḍ zéro virgule, akin ḥebbes. Tamsalt terreẓ. Ilaq ad tt-nejber. Amek ara tt-nejber? Wagi umi qqaren تصحيح المسائل. يعني ذكرت هذه الخلاصة المركزة من باب التذكير. الآن نروح مباشرة إلى إجراء مسائل تطبيقية تابعة. Matalan, yemmut yiwen, yeǧǧa-d, matalan, zawǧa, yeǧǧa-d أم الأم, yeɛni yemma-s n yemma-s, yeɛni jida-s, yeǧǧa-d أم الأب, yeɛni yemma-s n baba-s, yeǧǧa-d ثلاثة أخوات لأم, tlata yessetma-s s yemma-s, yeǧǧa-d ثلاثة أخوات شقيقات. Ha-tt-a temsalt, ad tt-netbeɛ ssawil خطوة خطوة. Tagi, ad d-nini مات عن اختصارا. Yemmut, yeǧǧa-d tameṭṭut-is netta, yeǧǧa-d yemma-s n yemma-s, yeɛni أم الأم, yeɛni d jida-s s yemma-s, yeǧǧa-d yemma-s n baba-s, yeɛni jida-s s baba-s, جدة أبوية, yeǧǧa-d tlata tiyessetmatin s yemma-s, ثلاث أخوات من جهة الأم, u yeǧǧa-d ثلاث أخوات شقيقات, tlata tiyessetmatin ticqiqin. هذه المسألة الأولى التطبيقية. Tamezwarut, الزوجة. Acḥal tewret الزوجة dagi? الربع، لعدم وجود الفرع الوارث. Ayɣer الربع? Xaṭer ulac dderya. Atmaten-agi mačči d dderya-s. Xaṭer nekkni nettwali daymen ar win yemmuten, d netta la référence, ur nettwali ara, xaṭi. Ad d-nini yemmut yeǧǧa-d. Lukan d-nniɣ yeǧǧa-d mmi-s, ad tawi huitième. Lukan d-yeǧǧa yelli-s, ad tawi huitième. Lukan, tis tmanya. Lukan d-yeǧǧa yelli-s n mmi-s, d lferɛ. Yak akka, إلى الأصل، إلى الفرع. D lferx. Mi wagi mačči d lferx, xaṭi. Wagi iǧǧa-d yemma-s n yemma-s, yeɛni jida-s, iǧǧa-d yemma-s n baba-s, meɛnah d jida-s baba-s. Acḥal ara awint snat-agi? Ad awint ssudus di snat yid-sent. Mačči mkul yiwet ad tawi ssudus, ala. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: أطعموا الجدة السدس. ميراث الجدة لم يرد في القرآن، ولكن ورد في المصدر الثاني للتشريع، وهو السنة. Nniɣ-d lketṛa yakk n wayen yeɛnan lmawarit di Leqran i d-yusa. Teslam-as l'aya tis 7 وما بعدها من سورة النساء: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. Almi yewweḍ l'aya nniḍen, imi d-yella 12 ar zdat: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، deux tiers، وإن كانت واحدة فلها النصف، واحد على اثنين. Mbeɛd yenna-d: ولأبويه، lwaldin, yebder-iten-id Ṛebbi subḥanahu, لكل واحد منهما السدس إن كان له ولد، وإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. Yebder-d imawlan, yebder-d mawla, walakin lǧedda tella di ssunna. I snat yid-sent ad awint un sixième. Akka ara nexdem, ha-t-a, akka, un sixième. Ssudus بالتساوي. Am jida-s s baba-s, am jida-s s yemma-s, kif kif. Ad bḍunt ssudus. يقتسمان السدس بالتساوي. ثلاث أخوات لأم، tlata tiyessetmatin s yemma-s. Un tiers, الثلث، الثلث، ha-t-a ثلث، 1 على 3، بالتساوي، iǧǧa-d tlata tiyessetmatin s yemma-s, les demi-sœurs, walakin s yemma-s. Lukan yiwet i yellan, ad tawi un sixième, tis setta, السدس، لو كانت واحدة. Walakin madam snat neɣ kter, snat neɣ kter, أكثر من اثنتين، عندهم الثلث، le un tiers. الحكمة نتاع ربي سبحانه عز وجل. وزاد لازم نقولوا حاجة أخرى في التعليل، تعليل، pour justifier tigad-agi. بمعنى، ayɣer nefka الثلث؟ لسببين. أولا، يعني، لتعددهن. اثنين، لعدم وجود حاجب. من الحاجب؟ إما الأصل المذكر. الأصل المذكر d acu-t؟ الأب وأب الأب مهما علا. Baba-s neɣ baba-s n baba-s, akken ibɣu yuli. أو الفرع الوارث مطلقا. Acu الفرع الوارث مطلقا؟ Ulac mmi-s, ulac yelli-s, ulac mmi-s n mmi-s, ulac yelli-s n mmi-s, مهما نزلوا. Hata, d ayen imi s-nefka الثلث, le un tiers. Tura ad nuɣal الأخوات الشقيقات, tiyessetmatin ticqiqin. Tigad-agi, c'est logique. Weltma-k tacqiqt tezwar weltma-k s yemma-k. Weltma tacqiqt kif kif tezwar weltma neɣ tiyessetmatin s yemma. فبالتالي الأخوات الشقيقات عندهم نصيب أكثر من الأخوات من جهة الأم. Deux tiers. بارك الله فيك. 2 على 3. Ha-tent-i 2 على 3. S wagi umi qqaren deux tiers. Ṣafi, lmerḥala tamezwarut, nexdem lwarata, nebḍa-yasen الأنصبة ɛla ḥsab tacerɛit. Tura, ad nessufeɣ أصل المسألة. Ayen akka umi teslam la théorie, tura d la pratique. Amek ad nessufeɣ أصل المسألة؟ 12. ما شاء الله. 12 ata umkan-is. D wagi d أصل, dagi d amkan-is. Ad nexdem akka bac kul yiwen deg umkan-is. Yallah, ansi d-tekka 12, parce que nwala un quart, un sixième, un tiers, deux tiers. D lɛaded amecṭuḥ i nezmer ad nessufeɣ s-yes الأنصبة. Ur d-qqar ara 24, neɣ 48, neɣ 76. Wagi akk c'est possible, hein? Tzemreḍ. Ah, le petit, بارك الله فيك. Le petit, amecṭuḥ d 12. Unefka-d القواعد. إذا اجتمع النصف من النوع الأول مع كل أو بعض النوع الثاني، فإن أصل المسألة 6. وإذا اجتمع النصف من النوع الأول مع كل أو بعض النوع الثاني، فإن أصل المسألة 12. وإذا اجتمع الثمن من النوع الأول مع كل أو بعض النوع الثاني، فإن أصل المسألة 24. بارك الله فيك. Tamezwarut, ad nexdem dagi un détail مهم. Ad neṭṭef tlata akked tlata. صافي، العلاقة بينهما علاقة تماثل. كيف كيف. Ha-tt-an neṭṭef trois. Mbeɛd, العلاقة ger trois akked six. Acu العلاقة gar-asen? تداخل. تداخل meɛna neṭṭef ameqqran d setta. Ha-t-an neṭṭef setta. Ṣafi, wagi dayen, ur t-neḥwaǧ ara. Tura, العلاقة ger setta akked rebɛa, توافق. علاقة توافق. Yeɛni acu lmeɛna-is? Ilaq ad sɛun yiwen lɛadad isem-is الوفق, d amecṭuḥ, ما عدا الواحد، اللي هو اثنين، deux. Alors nexdem 6 divisé par 2، شحال يساوي؟ 3 fois 4 égale 12. Neɣ 4 مقسوم على 2 يساوي 2 مضروب في 6 يساوي 12. كيف كيف، نفس النتيجة، النتيجة نفسها. بمعنى 4 و6 علاقة توافق. نأخذ مثلا 6 ونقسمه على الوفق اللي هو 2، والناتج يضرب في مقام الكسر الثاني اللي هو في 4، النتيجة 12. أو 4 مقسومة على 2 وهو الوفق، الناتج اللي هو 2 مضروب في 6 يساوي 12. النتيجة هي هي. يلا، نمحيو هذه. Agi kan bac ad nefhem, nefra-tt. Ma ca Allah. Tura ad nessufeɣ l'ashum. Newweḍ lmerḥala, ad nessufeɣ l'ashum. Rrubuɛ 12, un quart n 12. 3. بارك الله فيكم. Hata. Sers-it kan deg umkan-is ad iban kullec. Tout est clair, kullec waḍeḥ. Ssudus ntaɛ 12, 2. بارك الله فيكم. Xdem-it akka. Xaṭer yecrek gar-asent. Thuluth ntaɛ 12, 4. Ma ca Allah. Deux tiers ntaɛ 12, thuluthay 12, 8. Ma ca Allah. Njemɛu 3 zayed 2 zayed 4 zayed 8, 17. 12 tuɣal ɣer 17. ماذا حصل؟ عالت المسألة. عالت المسألة. Yeɛni si 12 tuɣal ɣer 17. Tzad. Unna-d 12 ya imma truḥ ɣer 13, neɣ ɣer 15, neɣ ɣer 17. Yakk les probabilités du monde. Akk, akk. U dagi liɛjaz. Lɛilm-agi muɛjiz. Llant trois probabilités faqat. Xaṭer acu d-nniɣ, ɛla balek. Ad txedmeḍ akk les probabilités n lɛalem, la yumkin ad ffɣent s ṭṭariqa-yagi. Lukan yiwen d yiwen ad yaf dagi 14. Mebla ma tcawreḍ, in-as ɣelḍeɣ. راكم معايا؟ Tura ad xedmeɣ dagi yiwet n nneqṭa, ad ɣelḍeɣ exprès, ad ẓreɣ ma nfaq neɣ ur nettfaq ara. Tura ad ɣelḍeɣ akka cwiya. Ur d-nniɣ ara melmi ara ɣelḍeɣ, mi ad ɣelḍeɣ tura, ad tt-xedmeɣ exprès, ad waliɣ. Di ɛilm lfara'iḍ, llant des techniques, d leɛǧeb, weḥd-k kan ad txedmeḍ teḥqiq. C'est pour ça ssirimeɣ ad d-yas wass ad nesɛu logiciel igerrez mliḥ, weḥd-s ad d-isinyali rouge, weḥd-s. Je dis bien, weḥd-s, hein. Ccɣel tableau de bord n ṭumubil, mi tella la panne, ad d-isinyali. Amer d lebɣi. Ẓriɣ belli llan logiciel-at ǧehden, ẓriɣ cci-agi. Mais wallahu aɛlam, tamusni-iw ad d-qqar mazal. Xaṭer llant masail daqiqa jiddan. Balak d ccuruṭ i ixuṣṣen. Ilaq ad yili yiwen ifhem mliḥ ɛilm lfara'iḍ, ad yili netta neɣ yiwen ata am netta, yefhem mliḥ rriyaḍiyat, yerna yefhem l'informatique, yessen akk lecɣal-agi, les applications, logiciels. Ilaq ad mlilen lɛuqul-agi, wallaɣen-agi, bac ad d-ssufɣen ḥaǧa yelhan mliḥ. Tura dagi, ayɣer d-nniɣ 17? 12, lukan d-ufiɣ dagi 15. C'est logique, meɛqul. Lukan d-ufiɣ 13, meɛqul. Ma ur tezmireḍ ad d-tafeḍ 18 neɣ 16, ilaq ad d-tafeḍ ɛadad witr ferdi, mačči zawǧi. Ilaq ad d-tafeḍ ɛadad ferdi, mačči zawǧi. Ur ttafeḍ ara la 14, wala 16, wala 18, wala. Yerna tlata-agi kan, ur ttafeḍ ara 19, ur ttafeḍ ara 21. Ad d-tafeḍ ya 13, ma tella dagi 12, ya ad d-tafeḍ dagi 13, neɣ 15, neɣ 17. Madam nufa-d 17, صافي, c'est bon. Tura, yallah, ad nwali lɛalaqa gar l'ashum akked ɛadad rru'us. 3 تقبل قسمة على وحدة؟ الزوجة؟ Ad d-tiniḍ نعم. عادي. يجوز، normal. 3 تقبل قسمة. Xdem-as icarat belli vert, c'est bon, feu vert. Yeɛni ulac deg-s ackal. 2 تقبل قسمة على 2. Yemma-s baba-s akked yemma-s jida-s, yemma-s baba-s akked yemma-s yemma-s. طبعا، صافي, s uzegzaw, hata. Mumkin. Rebɛa teqbel lqisma ɛla tlata, ṣaḥitu. Ṣafi, dagi ad beddleɣ astilu, d azeggaɣ. Lqalem laḥmer. Ha. Xdem akka bac ad s-necfu. Waḍiḥ? Rebɛa la teqbel lqisma ɛla tlata. Lazem bi fasila. 4 divisé par 3, c'est 1 virgule. Ulac la virgule dagi. Fi hada lmerḥala, ulac la virgule. Ilaq ad truḥ la virgule. Ṣafi, dagi terreẓ, akka d-nini, المسألة منكسرة على مستوى طبقة الأخوات من جهة الأم. فإذا انكسرت المسألة فتحتاج إلى تصحيح وجبر. يلا. Dagi 8 divisé par 3, 8 meqsuma ɛla 3. Kif kif. Égal 2 virgule. Ulac la virgule. Terreẓ. Yalla. Ha-t-an ddem-d astilu azeggaɣ. Ha-t-an. Ṣafi, terreẓ مرتين على مستوى طبقتين. Yalla, tura amek, كيف نصحح المسألة؟ Amek ad tt-nejber? ننظر إلى العلاقة القائمة بين عدد الأسهم وعدد الرؤوس. Dagi, حيث حصل الانكسار. 4 على 3, ça veut dire علاقة تباين. نأخذ العدد dagi. إذن 2, 3. U 8 akked 3 أيضا علاقة تباين. Xaṭer wagi 8 عدد زوجي و3 عدد فردي. طيب، 3. العلاقة بين 3 و 3، 3 و 3، علاقة تماثل، تماثل. Dɣa ad tt-id-neddem nettat, 3-yagi, yalla, tebɛet-iyi-d kan, hay, 3. D wagi ara nessexdem tura bac ad ndawi lmes'ala-agi. Tura bac ad nessufeɣ الأصل الجديد، نضرب 3 في 12 يساوي كم؟ شحال؟ 36. Tfaqem-iyi. Ha. Tagi, nniɣ-d ad xedmeɣ lɣelṭa, ɛasset-iyi. Tagi. Dayen. Cukran. Efk-as aman. لو كان لم تعل المسألة، نضرب 3 في 12. مادام المسألة عائلة، xaṭer lukan nxedem leḥsab, 36. Cfut-as i 36-agi, yax. Yallah, yaw ad nejmeɛ. Ad nexdem ccɣel am akken 36. Am akken 36. Supposons tura ur nfaq ara i lɣelṭa. Ad nkemmel. Yallah. 3 في 3. أشحال يساوي؟ 9. 2 في 3 يساوي 6. 4 في 3 يساوي 12. 8 في 3 يساوي 24. وما راه نجمع 9 i 6 يساوي كام؟ 15. زايد 12 يساوي كام؟ زايد 24 يساوي كام؟ 51. هذا. وحدك كان، وحدك. Tagi d lbenna n ɛilm lfara'iḍ. Lbenna-ines, ad tfaqeḍ weḥd-k. Ad s-tiniḍ ya ɛajaba 51, dagi 36. Ah, ɣelḍeɣ. Ilaq ad kurijiɣ. Weḥd-k kan. Ini-as madam teffeɣ-d 51, ṣafi, la lmuckel. D acu d lmuckel? Basiṭ, xdem akka, kkes tagi, kkes-itt, ddem-d tagi, 17-agi, tagi, ddem-itt-id, wali kan, wali kan, wali kan, wali kan, wali kan, hop, xdem-itt da. Tagi, kkes-itt. Ad tuɣal 3, mačči fi 12. 3 fi 17. شحال يساوي؟ يساوي 51. صافي، 51 هذا هو ألف ميم جيم. هذا المصطلح تفاهمنا عليه. أصل المسألة الجديد. Nexdem, ṣafi, tlata-yagi. Amek ad nejber tamsalt? يا إما نضربها في أصل المسألة القديم اللي هو 12، وإذا عالت المسألة كيما هذه، نضرب 3 في العدد الذي عالت إليه. Yeɛni 3 fi 17, mačči 3 fi 12. 3 في 17 يساوي 51، وهو أصل مسألة جديد. وكي جبنا 3 هذيك، 3 في 3 يساوي 9، 2 في 3 يساوي 6، 4 في 3 يساوي 12، 8 في 3 24. كي نجمعوهم، 9 زائد 6 زائد 12 زائد 24 يساوي 51. صافي، المسألة تفرا. Tura ad nwali, yallah, anda terreẓ lmes'ala? Ad nwali. 12 مقسومة على 3، xaṭer dagi nesɛa aɣbel, yax. Nesɛa aɣbel dagi. هل 12 تقبل قسمة على 3؟ عادي. Sans virgule، بدون فاصلة. يساوي 4، اكتب dagi للواحدة. يعني للأخت لأم الواحدة. صافي، كلها تساوي 4. Tura ad nuɣal, dagi daɣ terreẓ, 24 مقسومة على واش؟ على 3. 3 i yellan iqerray dihin. يساوي 8 أسهم للواحدة. Hat. Mbeɛd ad neṭṭef azizaw-agi, azizaw, kulci yuɣal mseggem. 9 تقبل قسمة على الزوجة؟ نعم. 6 تقبل قسمة على الأم؟ 6-yagi, hata. Ad nkemmel dagi, 6 divisé par 2 égale 3 أسهم للواحدة. صافي، ulac akk la virgule. Dagi يجوز، يسهل. Dagi الأخوات لأم، 12 مقسومة على 3 يجوز. Dagi 24 مقسومة على 3 يجوز. Ha, tefra temsalt. Dagi yekfa le rôle notaire neɣ lmufti, ينتهي هنا. Tura ccɣel les experts. L'expert يجي يطبق الفريضة. Nniɣ-awen-d ad d-ɛiwdeɣ, ama d tamurt, ama d tazemmurt, ama d idrimen, ama d ccarika, ama d tijeɣlin. Xaṭer yella wanda beṭṭun même tijeɣlin. Yak akka. Kullec ad yebḍu f lfariḍa-yagi. هذه الفريضة اللي قال ربي سبحانه: فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. نروح مسألة ثانية. مسألة ثانية. ماتت عن. أولا، مثلا، عن زوج. أب، أم، أخت لأب، ثلاث أخوات لأم. ده. أخت لأب. بارك الله فيكم. الآن كما موالفين، طيب، temmut, teǧǧa-d argaz-is، ودائما كما قلنا النسبة تعود دائما إلى المورث، teǧǧa-d argaz-is, teǧǧa-d baba-s, teǧǧa-d yemma-s, nettat toujours, teǧǧa-d weltma-s s baba-s, teǧǧa-d tlata n tyessetmatin s yemma-s. Ad nernu ḥaǧa nniḍen, tlata yessi-s n mmi-s, tlata بنات ابن. Hata. Yeǧǧa-d daɣ tlata n yessi-s n mmi-s. يلا، المرحلة الأولى توزيع الأنصبة. كم يرث الزوج؟ الربع. لوجود الفرع الوارث. Yalla, الربع, un quart. Un quart, ayɣer? لوجود الفرع الوارث. Ha-t-an ukessar yakk. Xaṭer tella ثلاث بنات ابن, tlata n yessi-s n mmi-s. Ad yawi ṣafi tis rebɛa urgaz-is nettat. Baba-s acḥal ay yewret? 1 على 6 فرضا زائد باء عين. السدس فرضا. Yeɛni dagi الأب yesɛa une faveur d leɛǧeb. Ad ixdem la chaîne, ṣḥab lfuruḍ, mi d-yewwi lḥeqq-is, ad iruḥ ad ixdem la chaîne nniḍen. Yesɛa sin ibernyas dagi. Ad yewret s ṭṭariqa-agi, s ṭṭariqa-agi. D ayen imi d, acu n ssebba? Xaṭer imi tlata-agi. Madam, lukan tella yelli-s n win yemmuten, neɣ yelli-s n mmi-s, neɣ yelli-s n mmi-s n mmi-s, toujours الأب ad yawi السدس فرضا زائد الباقي تعصيبا. Nexdem s rremz-agi, السدس فرضا زائد باء عين باقي تعصيبا. الأم كم ترث؟ بنص الآية: ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. Ṛebbi yenna-d ولد. D acu lmeɛna-s ولد? Lmeɛna-s dderya, dderya n dderya. Ṣafi, الأم dagi tesɛa un sixième, السدس. الأخت لأب كم ترث؟ محجوبة حجب حرمان بالأب. Tagi, ميم حاء حاء بالأب. Tettwaḥǧeb, wi tt-iḥeǧben, d baba-s, d wa. Xaṭer myezwaren lwarata, d wagi i iḥeǧben weltma-s s baba-s. Xaṭer tella القاعدة من قواعد الحجب: كل من أدلى إلى المورث بواسطة يحجب بتلك الواسطة. Xaṭer ma d-tiniḍ weltma s baba, am akken tenniḍ-d yelli-s n baba, yelli-s n baba. Puisque illa baba-k, dayen. Illa baba-k, dayen. Netta i yezwaren. والأخوات لأم، ثلاثة الأخوات من جهة الأم، محجوبين أيضا. Alors, ad nekteb dagi, ميم حاء حاء، محجوبين حجب حرمان, ur ttawint walu, tiyessetmatin s yemma-s. Ayɣer? لسببين. أولا، hata, بالأب, akka, زائد, da, والفرع, وثلاث بنات ابن. Meɛntaha, الأخوات-agi لأم, wi tent-iḥeǧben? D الأب-agi akked tlata-agi. لأن الإخوة لأم عموما والأخوات لأم لا يرث هؤلاء إلا كلالة. Le terme كلالة ورد في القرآن. كلمة كلالة ورد في القرآن. ما معنى الكلالة؟ Anda la ulac الأصل المذكر ولا الفرع مطلقا. Ilaq logiciel n lmux ad yili présent, حاضر, باش يستحضر جميع القواعد من أجل التوريث الصحيح الدقيق. صافي، الأخوات من جهة الأم محجوبات حجب حرمان باش بالأصل المذكر. ومن هو الأصل المذكر؟ هو الأب. Zid, i yellan dagi, zid akked الفرع الوارث مطلقا, wi yellan dagi, ثلاث بنات ابن، يحجب إما بالأصل المذكر أبا كان أو جدا، مهما علا، طبعا الجد العصبي، الجد الصحيح، أو الفرع الوارث مطلقا. Walakin dagi, di lmes'ala-agi, yella wa yella. Llan i sin. ثلاث بنات ابن acḥal ara wertent dagi? Deux tiers, 2 على 3. 2 على 3. Balak as-yini bnadem ɛǧib, anɛam, mačči ɛǧib. D yessi-s n mmi-s. Walakin ulac wi tent-izwaren dayi, ulac. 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 Madam ulac wi tent-izwaren, d nitenti ara iwerten les deux tiers, yeɛni 2 ɛla 3. Ma ca Allah, بارك الله فيكم. Idan, dagi acu ad nini? لتعددهن, taɛlil. لتعددهن, parce que aṭas yid-sent. Deux plus. وعدم وجود فرع وارث اللي هو حاجب, ulac lḥajib. وعدم وجود عاصب. Anwi d lɛaṣib? Yezmer ad yili même grade, ad yili d mmi-s n mmi-s, d wagi d même grade. Meɛna tilaq, axaṭer dagi mačči d mmi, lukan ad yili mmi-s, mmi-s ad yeḥjeb, yezwar-iten. Walakin lukan yella mmi-s n mmi-s akked tlata n yessi-s n mmi-s, mačči deux tiers dinna, ad tbeddel yakk. Ad yuɣal yewrtu lbaqi تعصيبا بتطبيق القاعدة للذكر مثل حظ الأنثيين. Tura nefra lmerḥala-yagi. Ad neṣber akk a jmaɛet lxir, ken-iḥrez Rebbi, ken-iǧɛel Rebbi d adrum, ibɛed fell-awen wala fell-aneɣ lehmum. Hatah. أصل المسألة 12, بارك الله فيك. أصل المسألة, ata umkan-is, d wa. 12. Wagi umi nsemma أصل المسألة. Alif mim. Ansi i ɣ-d-ikka 12-agi, d ayen i yeḍran dihin i yeḍran dagi. Xaṭer, ad nwali lɛalaqa gar tlata akked setta, هي علاقة تداخل، وعلاقة التداخل تقتضي أن نأخذ أكبر العددين، yeɛni gar tlata setta, setta ara neṭṭef. Mbeɛd, setta akked rebɛa, lɛalaqa gar-asen علاقة توافق. Ad nessexdam la terminologie-agi bac ad s-necfu mliḥ. علاقة تماثل, ma yella kif kif, علاقة تباين, ma yella mxalafen, علاقة تداخل, ma yella yiwen meqqer akter, wayeḍ meẓẓi, winna meẓẓiyen ad ikcem deg winna meqqren, علاقة التوافق, ma yella am dagi, عدد زوجي, عدد زوجي, rebɛa akked setta. Ad nawi lwifq اللي هو 2. 4, 4 divisé par 2 égale 2 fois 6, 12. Neɣ 6 divisé par 2 égale 3, 3 fois 4 égale 12. معناتها تأخذ 4 مقسومة على 2 يساوي 2، والناتج يضرب في مقام الكسر الثاني وهو 6، يعني يساوي 12. أو العكس، 6 مقسومة على 2 يساوي 3، مضروبة في مقام الكسر الثاني، الكسر الأول على حسب السياق، يعني في 4 يساوي 12. Dɣa tefra weḥd-s. Ha-t-an wwin 12. Tura ad nessufeɣ الأسهم. 4, الربع n 12, شحال؟ صحيتو. يساوي 3. ها هي. السدس نتاع 12، 2. Ur nettkemmil ara wagi, ad nẓer ma yeggura-d. ما شاء الله. Ma yeggura-d, الله يبارك, ma d-yeggura ara dayen. السدس نتاع 12، الأم، 2، صحيت. Dagi yakk ulac. صافي، نصوب. Deux tiers نتاع 12، 8. خاطر 12 fois 2، 24، divisé par 3، 8. ثلثي 12 يساوي 8. يلا، ad nejmeɛ daɣ. 3 زائد 2 يساوي كام؟ Rnu-yas 2، rnu-yas 8، 15. Acu kent-d-nniɣ liwli? Nniɣ-awen-d ɛasset iman-nwen. Ma nufa 12, tezmer ad tali. Aniwer ara tali? Ya imma 13، ya imma 15، ya imma 17. فقط. وسبحان الله، هذا وجه من وجوه الإعجاز في علم الفرائض. يلا، atan nefra. Tura nkemmel. Ad nwali lmerḥala nniḍen, قسمة عدد الأسهم مقسوم على عدد الرؤوس. Ad nwali ma llan lmacakil neɣ ulac. 3 divisé par 2، normal، s uzegzaw، ما كاش مشكل. هاي الإشارة. 2 divisé par الأب، كيف كيف. الأم 2، كيف كيف. Anda yella uɣbel dagi? 8 divisé par 3، 8 meqsuma ɛla 3 yusawi 2 virgule. Nekkni la virgule ur tt-nqebbel ara. Akka, ṣafi, huna inkisar. Dagi terreẓ, dagi terreẓ. Dihin newwi-d anda rẓent snat, dagi terreẓ kan yiwet. Tura ad nuɣal lab-agi, lab-agi nweɛd-it, nenna-yas tesɛiḍ baɛin, ad as-nini Allah inub. Ulac. Yezmer di lḥalat nniḍen ad d-naf zzyada, ad s-nefk i netta. Ayen mi tura ulac, ad s-nini déjà 12, tuɣal ɣer 15. Ṣafi, sɛu lqniɛa, ččar ul-ik d lqniɛa, d aya kan. Yallah, tura nefra, tura ilaq nuṣaḥiḥ lmes'ala. كيف نصحح المسألة؟ بضرب عدد الرؤوس المنكسر عليهم إما في أصل المسألة أو في عولها أو في العدد الذي ردت إليه إذا كانت المسألة ردية، وسيأتي البيان في الوقت المناسب لما ذكر. Msefham? Tura ṣafi, tlata-nni, tlata-yagi, nḍerbuha fac? Mačči fi 12. Ad neṭṭef tlata-yagi, teṭleɛ, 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 hay tlata. Meḍruba, mačči fi 12, ad nexdem tagi 12-agi, ad tt-nekkes, ha-tt-a. نضربها في 15. 15-agi نطلعوها. تطلع، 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 هاي جاية لهنا. صافي، 15. 3 fois 15 شحال يساوي؟ 45. Ad nekteb dagi alif, mim, jim. أصل مسألة جديد. Ha-t-an fers. Xaṭer i ɣ-d-nniɣ aviraj-agi, aviraj-agi, izmer ad ɣ-d-yekkes bnadem facilement. C'est un virage. Di ɛilm lfaraḍ. لذلك, yezmer ad iɣleḍ lmefti, yezmer ad iɣleḍ nnuṭir, yezmer ad iɣleḍ ccix, yezmer ad iɣleḍ n'importe. لابد من التركيز, la concentration, lazem ad tili top, قمة, bac bnadem ur iɣfel ara, ur iɣelleḍ ara. Yallah, tura ad nawi tlata-nni, tlata-yagi, ad tt-id-nṣubb, ad nṣubb akk dagi, ya. 3 في 3 يساوي 9. تسعة أسهم. 2 في 3 يساوي 6. 2 في 3 يساوي 6. Ad nṣubb alamma d da. 8 في 3 يساوي كم؟ 24. Yallah, ha-ten-ih, yallah. Dagi, 24, dagi tella الانكسار. 24 مقسومة على 3 يساوي 8 للواحدة. صافي، même dagi, زال الانكسار. Dagi tella d tazeggaɣt, tura tuɣal d tazizawt. Kulci d azizaw, dagi d azizaw, dagi d azizaw, d azizaw, d azizaw. Tura bac ad netḥeqqeq, ad neḥseb 9 زائد 6، 15، زائد 6، 21، زائد 24، 45. صافي، ilaq ad d-teffeɣ résultat dagi, final yeɛni, total, ilaq ad d-iffeɣ 45. Wali 45 akked 45, ṣaḥḥa. Am dagi, nufa-d 51, dagi 51. Ha-t-an tefra weḥd-s. Dagi ay atmaten, ad yekfu ccɣel n lmefti neɣ nnuṭir, lmuwettiq, tura ad d-yas دور الخبير. U Ṛebbi yenna-d: "فاسأل به خبيرا". هنا ينتهي دور المفتي أو دور الموثق، ويبدأ دور الخبير بجميع أنواعه، سواء كان ماليا أو عقاريا. أكتفي بهذا البيان، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.